Uvele ngaphambi kwenkantolo yaseJohannesburg ethweswa amacala amathathu wokuhlukumeza ngokwecansi, amabili wokuzama ukubulala nelilodwa lokushaya. Unikwe ibail ye-R10,000 umlimo Marohanye nowaziwa ngelika uJub-Jub inkundla kamantyi yaseRhawutini nalapho ejongene nezithyolo zokudlwengula, ukubetha nokuzama ukubulala. Your unemployment letters are waiting for you. Amawaka abantu abatsha abangungelene kwibala e-Orlando eSoweto eRhawutini namhlanje beyokwamkela iileta zabo zengqesho kwiphulo eza kubaxhobisa bafakele i-solar panels. I-rankings azisho lutho, iform ayisho lutho, bona bathole iform yabo manje njengoba-Argentina yenzile. Bane-chance enkulu ukuthi baqhubekele phambili, in-fact bafike kuma-stages a-right. Ujongwe ngabomvu umdlalo eBanyana ne-Argentina ngomso kwitumente yendebe yehlabathi abasetyhini nebanjelwe eNew Zealand nase-Australia. Sinamkele kwakhona kwindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelo Ndambi Ndodwa Ndaba nokuphumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Inkundla kamantyi eRhawutini imnike ibail ye-R10,000 umlimo Marohanye odume ngelika uJub-Jub emva kokubekwa amatyala amathathu okudlwengula, amabini okuzama ukubulala nelokubetha. Ityala limiselwe umhla wama-24 ku-August. Imvumi yomculo we-hip hop ekwangusaziwayo kamabonakude umulemo uJub-Jub Marohanye uvele enkundleni namhlanje emva kokuzinikela emapoliseni kwisikhululo saseBrixton eRhawutini njengoko bekukhutshwe ixwebhu eligunyazisa ukubanjwa kwakhe. Singakuqinisekisa ukuthi umsolwa uzinikele emaphoyiseni namhlanje ekseni eBrixton Police Station emva kokuba kukhishwe incwadi yokuthi makaboshwe. uJub-Jub ubekwa amatyala okudlwengula, ukubetha nokuzama ukubulala. Inkundla imnike ibail yama-10,000 ze yambekela imiqathango yokuba angalityesheli ilizwe loMzantsi Afrika yaye anikezele ngeempepha zakhe zokukhenketha kwipolisa eliphanda ityala. Uphinde wayalelwa ukuba angaqhagamshelani namangqina. Ityala limiselwe umhla wama-24 ku-August walo nyaka. Uvele ngaphambi kwenkantolo yaseJohannesburg ethweswa amacala amathathu wokuhlukumeza ngokwecansi, amabili wokuzama ukubulala nelilodwa lokushaya. Icala lakhe lihlehliselwe umhla ka-24 August 2023, udedelwe ngebail engango-R10,000. Amagqwetha kaJub-Jub athi liyelenqe nje eli lokungcolisa igama lakhe. Look, I believe we have everything to stand on because, like I'm saying, these are fabricated charges based on some form of recruitment of one another. Basically, it's a ploy to say this guy has come out of prison, is now successful, let's bring him down. Ayiko kokuqala ke umfo kaMarohanye sibanga undaba mlonyeni. Ngonyaka ka-2012 wafunyanwa enamatyala okuzama ukubulala, ukuqhuba engaphantsi kwempembelelo zeziyobisi, ukwenza umdyarho wemoto endleleni yoluntu inkundla kamantyi eProtea eSoweto. Waphuma ngo-2017 ngengqawule ze wazakhela igama kwakhona ngokuba ngumsasazi weenkqubo zikamabonakude. Ingqina elitsha likhwele emkhumbini namhlanje kwityala lokubulawa kukakapteni weBafana Bafana uSenzo Meyiwa ngo-2014 kwikhaya lesithandwa sayo uKelly Khumalo eFosloras eRhawutini. Ubungqina bukaKenneth Lamberter-Stein bugxile ekuphononongeni iminxeba eyayingena iphuma kwanemiyalezo kwiifowuni zabo babekhona ngethuba lesi siganeko. Namhlanje inkundla ive ubungqina bokuphononongwa kwe-cellphones zabo babekhona endlini. I did follow up this number. The number has been stated on Truecaller as Kelly Khumalo bookings, and like I already mentioned, it's also written on your name. Just to take note, no calls was made from this phone on 2014-10-26 from 1400 hours to 23:41 and 51 seconds. That was the day of the crime. Yes. Okay, then the next day, the day after the crime, also no calls been made. Ukanti inkundla ikwave ubungqina bokuba umrhanelwa wesihlanu kwelityala uFisokuhle Ntuli
wafowunela imvumi neyayithandana nosenzo Meyiwa uKelly Khumalo ngomhla wesibini ku-August nangomhla we-15 ku-August ka-2015. Next point, during my analysis, I discovered that Kelly Khumalo with a number 27 received a call from Ntuli Sintani with the number 27. And if written in brackets 5, what does that include? It means a suspect 5. Ukwathe bakwazi ukufumana iinkcukacha ngee-cellphones zabantu ababekhona endlini ngaphandle kwaleyo kuthiwa yalahleka kwanekasenzo. Ityala liyaqhubeka. Kusenjalo inkundla kamantyi yaseRandburg ivakalise ukuba Ingqina lafumana izigrogriso kusuku nje emva kokushicilela umfanekiso wevidiyo. Kungoku nje Ingqina livule ityala lokugrogriswa. Inkundla isebenzise ezi zoyikiso ke njengezizathu zokwalela abamangalelwa ibheyile ngelithi oko kubeka ukhuseleko lwengqina emngciphekweni. That is the main, basically, objection for you to actually grant the accused bail because of the threat that they pose on these witnesses. Amagqwetha abamangalelwa athi abamangalelwa bawuthobele umthetho okoko baziswa ngokuphandwa kwabo yaye amaxhoba ayezinkcinkce ngobhelu lomsele. My instructions are purely that they were drunk. The 4 occupants were drunk on that day. Igunya bantu lezotshutshiso eGauteng lithi lizabuqwalasela ubungqina bevidiyo eshicilelweyo yamaxhoba ngethuba ekhatywa. Umuntu othathe ividiyo ngelanga lesehlakalo uyaziwa abombuso noba yena esaba ukuphumela obala, so sisazama ukuxoxisana naye kodwa uma ngabe sihluleka futhi kunezindlela zomthetho esingayisebenzisa ukuze simthole aze akwazi ukuza enkantolo azophana ngobufakazi. Iyahlala kwakhona inkundla ngomhla wokuqala ku-August. Ukanti limiselwe umhla we-10 ku-August ityala labamangalelwa abahlanu ababanjwa kumaphondo eKwaZulu-Natal, iMpumalanga neLimpopo emva kothotho lweziganeko zokutshiswa kwezigadla kutshanje. Inkundla kamantyi yase-Emelo eMpumalanga ityabeka esi-5 ngamatyala okonakalisa impahla ukuzama ukubulala nokuxhwila. Namhlanje inkulu baphathiswa yaseGauteng umnumzana Panyaza Lesufu unikezele ngeeleta zengqesho kubantu abatsha bayi-6,000 ngaphantsi kwenkqubo karhulumente weliphondo yokulwa nentswela-ngqesho i-NSFAS. Le nginginya izaqala ingqesho yayo ngomhla wokuqala kuSeptemba. Your unemployment letters are waiting for you. Ibala lezemidlalo iOrlando belizele liphuphuma namhlanje lulutsha olunemincili yokuqashwa ngaphansi kwenkqubo karhulumente wephondo laseGauteng. Kwiphulo lenkulumbuso umnumzana Panyaza Lesufu elithi NSFAS. In the next 3 months, we've got 36,000 posts, 12,000 are people that are going to install internet in our townships, informal settlements, and hostels. There's a free Wi-Fi service that we want to install in all our townships in Gauteng. So they're going to do the digging, the wiring, and the connectivity that is needed. Le yinxalenye yenkqubo yengqesho yokuncothula neengcambu ingxaki yentswela-ngqesho kweli phondo. NgoSeptemba walo nyaka 6,000 abantu abatsha baza kube beqala ingqeqesho yabo. We are appointing 6,000 young people in our province from now on until the end of July 2024. It's a commitment that we are demonstrating that we are fighting unemployment and we are doing so head on. Upanyaza ukwavakalise ukungaxoli ngentetha ezityhola ukuba baqasha abahlobo babo. Uthe sesokanye isizathu sokunikezela ngezileta kwibala laseOrlando. We've been accused that these jobs don't exist. It's just a grandstanding approach by the Gauteng government. So when we invite people to come to the stadium, we want to demonstrate that we have nothing to hide. Umnumzana Lesufu unethemba lokuba xa kuphela ixesha lakhe kule ofisi yokuba inkulumbuso uza kubesele edale amathuba engqesho afikileyo ku-80,000 kweli phondo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguZuki Cetywayo eRhawutini.
Iqela le-ActionSA likholelwa kwelokuba isimangalo esafakwa nguMeyi ngumbutho engenzi ingeniso waziwa nge-My-Vote Counts sokuba amaqela ezopolitiko athabatha uxanduva kwaye atakance nayiphina imali athi ayifumane kwiminikelo yabucala sidala umonakalo omkhulu kulawulo lwentando yesininzi kweli. Usihlalo kazwelonke we-ActionSA uMichael Beaumont uthi iqela lakhe liza kusiphikisa esi simangalo. Iqela le-ActionSA likholelwa kwelokuba elinyathelo lezomthetho lalombutho ungenzi ingeniso lokunyanzela amaqela ezopolitiko ukuba adandalazise elubala amagama abo abaxhasa ngezimali akuzukunceda nto. Eli qela lithi elinyathelo liza kuzisa ubunzima kumaqela asanda kusekwa nasokolayo ngokwesizimalini. We agree there are parts of the Party Funding Act that need to be challenged, and we would support such challenges. But unfortunately, the approach they have taken creates unintended consequences which fundamentally challenge important democratic principles. The taxpayers of South Africa pay 1.3 billion rand to political parties represented in Parliament. And of course, who decides that amount of money? The parliamentarians do, for the benefit of their own party. And while the budget for education and crime fighting and healthcare goes down every single year, I assure you, watch carefully, that'll be the budget that never goes down. And of course, what you then have is incumbent political parties funding themselves so that they can plan and structure their organizations around regular and guaranteed income of tens of millions of rands every single month. And emerging political parties like ActionSA, and emerging ones that are proven to have a genuine constituency, unable to access those funds. Ethetha nejelo lendaba leNewsroom Africa izolo, uShilane Clark, nongusomlomo we-My-Vote Counts, uthe lo mbutho ungenzi ingeniso ulihla amahlongwane elinyathelo le-ActionSA lokucela umngeni isimangalo sawo esisezinkundleni. Isebe lijongene nophuhliso loqoqosho nolondolozo lwendalo eMntla Ntshona lilumkisa abantu ukuba bangalobi kwaye bangazityi iintlanzi ezibhaqwe zifile kwidama iThontonyani ukanti sisaphando isekabani sokufa kwezintlanzi. Abahlali bathi nangona bakhe bakubona ukufa kweentlanzi ngaphambili kodwa inani lezi liyothusa. Re lemoga thata na ke belela thata metsi a switshi a ayilo xesha leentlanzi eli. Ndicinga ukuba kukho ilindle elingene edamini. Kulampelaveki ibibanda kakhulu kubekho ubulembu obuninzi. Nto leyo enokuba nefuthe koku. Ngenxa yezinga eliphezulu lentswela-ngqesho, abalobi bathi ukuloba yindlela abagxotha ngayo ikati eziko kwaye le ngxaki inefuthe libi kubo. Re tshela ka ditlhapi tsele di re fa sengwe le sengwe se re se tlhokang. Sixhomekeke kwezi ntlanzi ukuba siphile. Imisebenzi inqabile kulo mmandla. Isebe lezolondolozo lwendalo lisaphanda unobangela wale ngxaki. So we have to be cautious as a department instead of not disseminating information to that effect, where you'd find that our people will continue fishing, consuming fish, or not knowing exactly what caused so much mortality. Ukanti uluntu luyabongozwa ukuba lungazityi ezintlanzi zifunyanwa zifile. Iqela leBanyana Banyana lisazikhotha amanxeba emva kokubethwa kumdlalo walo wokuqala eSweden ngamanqaku 2 kwelinye kwimpelaveki ephelileyo. Kungoku nje eli qela lasekhaya liza kuqobisana neArgentina kumdlalo walo wesibini kaGroup G ekuzeni kusa ngomso kwaye kumele liwuphumelele nakanjani lo mdlalo khona ukuze libe sethubeni lokudlulela kumjikelo we-knockout. Mantombazana ngase niqine nyani pha isiswini pha ibhola le lihambele phansi ingahambeli phezulu nizawuphumelela lo mdlalo. Ibhola yabo mabayidlalele ngaphambili bafaka amanqaku bangoyiki bangatatazeli baleqe umdlalo. Mina ngokwami ngibona iBanyana Banyana isemathubeni ukuthi uwinele umdlalo kodwa uma kuwukuthi ubukile umdlalo nje bathi idlala iArgentina kuqala kwalesonto ngalokho nje kubanika ithuba lokuthi ke bayizilolonge futhi bekazi ukuthi bazobhekana kanjani nabo. Xa enoqinisekisa lamagqiyazana into yobana ahlasela kangangoko nako
kwaye amathuba bawafumanayo bawasebenzise. Bangayivumeli i-Argentina ifake inqaku. Ibanyana banyana kulona umdlalo akufunekanga isebenzise iqhinga elinye, iqhinga lekati. Yona ithi xa ileqwa zizintsha ibaleke yokhwela epalini. Funeka basebenzise i-442, loo nto leyo izawubanceda kakhulu. KuFacebook uBexin Mabele uthi sengiyicuphile ne-alarm ngo1:30 AM ngiyavuka ngiyayibuka futhi akho maqhinga ezoza nawo ukudla i-Argentina izozidlela nje kahle ngebhola lasemzantsi silijwayele. Kulelani Buja Nkunkuma uthi mabaqinise apha esusweni sabo bangaphulukani nebhola yabo ngaloo ndlela bangawuphumelela lo mdlalo ngaphandle kwamathandabuzo uThwese Bhisho kwaDyudyu. Ulazo Lataka uthi msasazi wam abahlasele zibekwa nje de uyophela umdlalo bangahlali emva bangoyiki kwanto. Andila Mashiyambikane uthi mabaqinise esusweni sabo bangaphulukani nayo ibhola isolokise ezinyaweni zabo bangadlaleli emva ibhola yabo iye phambili isibethile kumdlalo odlulileyo lanto yokudlalela ibhola emva uThwese Mthatha. Mukelo ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzise le nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Thabile Makhaphela selengqangile neMozulu. Chubeko madikela apha deskeni yendaba ndikubulise ke mzonzundi wam apha ekhaya ndikwamkele kaloku kweyam ke idesika yemozulu mna igama lam ndikuthabile umaqhondeni umamvelase ndingowakwa Makhaphela bethuna masijongeni nantsi imozulu. Phondo lokuqala kaloku kuphaya ke empuma koloni emonto emndanzane ngama-25 kucwengile phaya kwasekuseni ngomso kanti kube njalo kwakhona phaya koGqeberha ngaye la 23 degrees. Abantu ambukele ekhaya sijongeni kaloku phaya eFree State eBloemfontein ngama-23 osibekele kakhulu futhi kwasekuseni ngomso kanti emini kwakweli phondo phaya koSasolburg ngama-20 akhathwa nje sisithathu. Yenjenje ke yona imeko phaya ephondweni eGauteng eJohannesburg eRunweb naseSethembisa ko-19 degrees ozole kamandi phaya yonke intsasa yangomso kanti kuyafana ke naphaya koVereniging ngama-20 ekhathwa kwakhona sisithathu. Imeko yabo bona phaya kwaZulu Natal eThekwini ngama-22 likonke kamandi ke mbukelo wamilazulu kwasekuseni ngomso kanti emini phaya kwaZulu eMgungundlovu ngama-29. Ukanti yona imeko yabo phaya eLimpopo koPhalaborwa neziphaluka ngama-27 ephole kamandi phaa bevuka nje ekuseni ngomso kanti naphaya emini ngorhatya ngomso ePolokwane ku-23 degrees osazolileyo. Mzonzundi wam apha ekhaya benjenje bona phaya eMpumalanga eMbombela ngama-27 ezolo nje lemandi phaa kwasekuseni ngomso kanti phaya emva kwedinala eSekunda ku-21 degrees. Ukanti yona imozulu yabo phaya eNorthwest koMahikeng ngama-20 ekhathwa sisine likonke kamandi nje lazulu kwasekuseni ngomso kanti kube njalo naphaya koRustenburg ko-24 degrees. Ukanti imeko yabo bona phaya ephondweni eNorthern Cape eKimberley ngama-20 ekhathwa sisihlanu ngamafu nje qabaqaba phaya ekuseni ngomso kanti ihamba nam sirhwaqule phaya eUppington ku-26 degrees omathumbantaka. Ukanti yona imozulu yabo phaya eWestern Cape eKapa lodumo lishumi nje likhathwa sisihlanu lezikhukhula zemvula kwasekuseni ngomso kanti xa siqukumbele bethuna imozulu ngeGeorge ku-16 degrees ocwengileyo. Kukangako bethuna ke koyam idesika yemozulu mna ndikuthanda kangaka xesha limyoli. Mamthembu siyevuba ingqele eqhaqhazelisa amazinyo ekhatshwa zimvula iyeza nakumanye amaphondo kweli ngawaphi lo maphondo? Mhle kakhulu umadikela umbuzo wakho imbi imozulu kule mpelaveki qala kakubi ngemvula dlantyala zemvula eKapa nyuke ke yotshona ngeNorthern Cape nantso ke ibheke eFree State ngecawe eGauteng neziphaluka ibe mbi kakhulu nangumvulo amaphondo ayawusinda ke iLimpopo neMpumalanga nantso imeko yempelaveki. Sibulele ke kuMamthembu. Ungazifumana ezindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163 kamnazima wethu.